Ya Allah, hamba kawakam untuk masjid tu 2000 sehari, 2000 sehari, 2000 sehari. Wak simpan di rumah jadi, wak agi ke pengurus pun jadi. 1 bulan, 1 sak semen. 1 tahun, sudah 12 sak. Berapa kita banyaknya ini, ha? Oh, ada 400. Dikali sebulan 400 sak. Dikali 10 bulan. Masya Allah. Tak timbun mulia, tak timbun, Pak. Tak tanah jadi penimbun pendasi tu, Pak. Langsung simen. Jadi cor lah ni bang, jadi cor lah si mana untuk orang tu yang coba itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya dalam hidup ini Bapak Ibu sudah lengkap disampaikan oleh baginda Rasul. Sudah sempurna disampaikan oleh baginda Rasul. Cuman awak ada yang rajin menuntut ilmu, ada yang pura-pura menuntut ilmu, amalan ada yang semacam tak mau tahu dengan ilmu. Kini wak cuba, wak kaji kembali, wak ulang-ulang balik ya, bagaimana Rasulullah itu. Yang pertama, Nabi Muhammad dari kecil Bapak Ibu, beliau tu suri tauladan. Suri tauladan. Walaupun datuknya orang kaya, juragan, Abdul Muttalib tu juragan. Dan beliau sudah anak yatim, lahir ke dunia tu dah yatim. Tak pernah Rasulullah menengok wajah ayahnya yang terdapat perhatian dan kasih sayang, benteng dalam hidup, tak pernah nampak. Tapi walaupun anak orang kaya, cucu orang kaya, ya Abdul Muttalib itu juragan besar, tapi Nabi Muhammad disuruh kabalo kambing, Pak. Suruh bekerja. Tak macam awak kini lah, awak dah seketik je bertune baru duit awak, yang anak boleh nonda, demi nantu boleh motor. Yang awak boleh lah mobil agak dua pula, mobil kaladang ni kau, mobil kapai jalan-jalan ni kau. Tadi kampung kami, Pak, lowe lu bang hidung. Rasulullah tidak kabalo kambing. Mak pun mak nengok kambing. Ibu pernah nengok kambing. Bezo kambing awak siko dengan kambing Arab Saudi, Pak. Kalau sempatlah kambing Arab Saudi itu bobo ke Indonesia, duai Pak, gopuk 2 kilo lebih, Pak. Tapi kalau sempatlah kambing awak kobo ke Arab Saudi, tak duai dah, Pak, 2 jamnya mati dah, Pak. Ya nak ada nampak kena makan ni kan? Umpui tak ada, ayu tak ada. Tapi itulah hebatnya. Bangkai awak ke Mekah, ke Madinah, biar haji, biar umrah, baik dia wang awak ke catering tu daging kambing. Tak ada nak naik tensi awak dah, Pak. Awak makan kambing di kampung awak kau, jangan kambing le kuah je pun ala naik kudu awak dia, Pak. Apa beza dah Ustaz? Kambing setan patua-patua, Pak. Iya bu, kalau awak pergi haji, bayar dam awak sekelompok itu 45. Mohon maaf, diambil kambing diungguk situ 45 ekor. Siku diambil dia uang punya kambing, pegang dia telinga. Ibu dia. Dan lain tu mai kuih, tak pakai halau-halau dah. Tak ada pakai bola cuit dah. Mai kuih. Tiba sampai ruangan membantai tu, antri le kambing tu bantai. Tak ada apa-apa pegang dah. Hanya seorang orang membantai aja. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Dan kambing kau ikut je. Tak ada mengerengkang seorang siku je kambing tu, Pak. Awak kambing siku kacil-kacil ni berlima lah megang tu. Nak megang kaki lain pula, megang tangan lain pula, mempuak polonya kau lain pula. Lah kalau kali dah maka apa kan daging kambing di kampung ko langsung nanya tensi kan mo kambing kampung ko Palawan.
Jadi Nabi Muhammad kalau kambing suruh dia dah tua. Kenapa? Sebab kambing iko ama ayah ndak amu ditunjuk ajau. Cubalah kobek kambing tu datang di tengah gunung mamebe, hujan air mamebe, wa inya membuambu. Iya tahu tak? Menguji datuanya bagaimana Nabi Muhammad sabar dari kocik dia jauh. Coba. Dari kecil Rasulullah dia diajar, dia dah tua. Tapi Rasulullah walaupun inya Nabi, walaupun inya Rasul, walaupun anak orang kaya, cucu orang kaya, Nabi Muhammad ikut. Sami'na wa ata'na. Nak ada melawan-melawan. Contoh ayah awak kau dulu lah contoh mak-mak kau. Kata mak dan ayah, kata datuk-datuk amu dulu. Yang, jumpa padi di sawah tu lah, jumpa padi di ladang ya. Tolong buat kayu ya di parak tu, di kebun itu, apa japui. Wah japui pak. Tak sama je anak wakil ni dah. Yang, sini lah nak tolong ambil bore ya di kodai ya. Ambil bore di kodai ya pada umur. Tu anak kini dah. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah dididik dari kecil itu menjadi anak yang baik. Amaku ayah dan kau sajak kecil, amak dan kau sajak kecil, abang dan muda lah sajak kecil oleh ombak-ombak beri ajau dia amak juaya. Tapi anak-anak kini wak lopen pak, wak lopen. Makanya kalau lagu gadang so ndak ubah contoh bulu kau dapat. Amak-amak lah tu bulunya. Buang lah tu. Buang berarti ada jadi bulu lah. Kalau wak bungkuk kau main jadi, wak putau kau main jadi, wak bengkok kau main jadi. Tapi kalau wak buang lah jadi bulu, pak, lah korinya, tu wak suruh. Kalau tiang wak berdopak kau yang wak. Jadi anak-anak kau kalau lagu adang, sok kau dah diajar melawan, pak, melawan. Ndak sogan bawa angke ombaknya, ndak sogan bawa angke ayat, ndak sogan bawa kau ke amat. Cubalah nanti. Tu nan dia jauh dari Rasulullah dari kecil lah dia jauh dari datuanya. Kemudian bagaimana Nabi Muhammad tu kalau lagu odang Ustaz? Lah dia remaja Nabi Muhammad tu rajin pak, sangat rajin. Kamananya menggali cari duit. Jadi awak-awak kau bukan pegawai negeri utamakan tidak berusaha. Kalau orang ngali tu namanya usaha, kalau ndak mengali ndak dapat apa je. Makanya berusaha dalam hidup sampai-sampai ayah Nabi Muhammad meninggal dek sambil menggali. Ayah Nabi Muhammad nama Abdullah itu meninggal dalam pergi menggali pak. Tanda apa tu? Tanda bertanggung jawab ke bini ke anak. 2 bulan kandungan Siti Aminah, Nabi Muhammad dalam kandungan, itu ayahnya Abdullah meninggal pergi menggali. Itu tandanya apa? Tanda ayah Nabi Muhammad bernama Abdullah, anak dari Abdul Muttalib, bertanggung jawab terhadap keluarga. Maka kalau laki pergi mencari, apapun kerja laki, meninggal laki dalam bekerja itu, fi sabilillah. Meninggal dalam fi sabilillah. Laisal jaza ila jannah. Tidak ada balasannya kecuali surga. Begitu diberikan oleh Rasulullah orang yang berusaha macam nafkah untuk anak bini. Bu. Ibu kalau dapat laki nan le rajin bekerja senang hati tu ndak? Kalau lolok bergolong aja rumah sakit hati tu ndak? Caraikan aja kak. Kau adalah hak wantina mencari wan jantan ni entahlah. Kau jalan godang di muka soalnya banyak wan jantan kilo. Kau jual wantina belanja, wantina masak, wantina mencuci, memantau anak sekolah, menjauhi anak sekolah, laki mengangkang aja. Ikut nanti robah. Bagaimana Nabi Muhammad lah dewasa bapak dan ibu? Coba Nabi Muhammad pergi menggali dari pasau ke pasau. Gali. Dah, modalnya dari mana? Minjam. Jadi asal minjam meminjam tu sejak dulu asal jangan riba. Kalau awak kan ikut nama kau nanya apa? Pinjam 1 juta, bayar 1 juta 2 tui. Pinjam 2 juta, bayar 2 juta 5 tui. Kau tak awak tak tahan dah. Atau orang bapiti lain lo gayanya. Bapiti dan lain mau dan pinjam 3 juta, pi bayar 5 juta mun. Atau di kampung dan contoh tu ambo kasus si kopak apa itu kan.
Siti Khadijah tidak. Rasulullah minjam sama Siti Khadijah. Berapa pinjam? Bos awak kok 2 juta. 2 juta. Baliknya 2 juta. Bu, ya, aku modal awak tadi mangale kau 2 juta kau hutang dayan. Nan untungnya kau ada 700.000. Contoh itu lui Nabi Muhammad, maka terpersona Siti Khadijah menengok kejujuran Nabi Muhammad. Cuba awak jujur dalam hidup kau, sonang hidup, loma umat tangga. Betul apa tidak, Bu? Ibu kalau jujur laki sonang hati menengok atau enggak? Kalau paduto laki sakit atau enggak? Kan? Kini dan tanya ke ibu, mana banyak laki paduto atau jujur? Mana banyak? Dia gasak dua. Jangan sogan-sogannya bui. Salah moko ibu, inan salah de ustaz. Ibu jangan salah. Malam ko ibu dan baking. Dan bantu. Kau kalau jujur awak ke bini, Pak, Masya Allah. Pertama, rumah tangga tenang. Yang kedua, zaki muah. Yang ketiga, berakat dalam hidup. Tapi selama kau kenapa, Ustaz? Payah. Nyo banyak awak paduto ke bini. Iya tu nak, Bu? Dema. Tinggi zaki ya kan? Kalau lah sampai kayaknya naik daunnya tu, Pak. Naik daun tu. Tinggi tu bendera tu Pak Wali. Naik bendera. Biarlah nak gasak je lah. Apa tak gasok? Dah, coba jujur awak. Tapi Siti Khadijah begitulah nikah dengan Nabi Muhammad. Coba dalam keluarga. Awal kebahagiaan dalam hidup diawali rumah tangga. Awak kadang-kadang menasihati uang bisa. Menasihati kawan bisa, tapi awak dalam rumah tangga bawa-bawa tak bisa dah. Cuba tengok Nabi Muhammad, awal tenang, bahagia, damai dalam hidup ikut diawali rumah tangga. Cuba tengok Siti Khadijah, nampak dia Rasulullah pulang menggigil, Pak, menggigil dari Gua Hira. Rasulullah pulangnya menggigil. Si kau menggigil apa nama orang ketua? Mbak menggigil. Menggigil. Menggigil Rasulullah. Kata Siti Khadijah, bang, sabarlah bang. Bawa tidur dulu bang. Diselimut Siti Khadijah. Pasti ada maknanya enggak bang. Jangan takut pula bang. Begitu Siti Khadijah mengamankan Rasulullah dengan bahasa lunak lembut. Kok sampatlah awak menggigil macam itu loh, Pak. Kira-kira bini macam apa gaya lelaki kalau dapat menggigil tu? Coba. Bahasa limui atau apa? Ambo yakin. Mengapa kok? Ninggal perangai dah ni. Iya. Nak kalah mo kali ni. Jangan lelaki lah menggigil dari sungai, selauk, segala macam. Tengok rumah. Mengapa kok ni? Dan kau dapat bini macam tu buat dan tinggi mulai. Buang tino semuanya. Suai. Kan ya dengar dia boleh. Kau malam kau musabaqah namanya kau. Mana nan sange. Lah mulai ada lawan. Jangan kau di dalam itu penuh. Udah mbak ambo dia dulu penuh deh. Baterainya masih tinggi tu. Artinya bapak dan ibu, suami dalam rumah tangga bertanggung jawab. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bapak cakap rumah tangga tu tenang, aman, damai. Dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Iko Siti Khadijah, ko Rasulullah. Indah amu Rasulullah mencaci maki bininya. Bininya ndak amu menganggap enteng lakinya. Padahal kalau dianggap amat dan ayah sangat sonang uang kau hina menghina. Kalau secara akal. Kenapa Ustaz? Siti Khadijah umurnya 40. Nabi Muhammad umur 25. Anak bujang ganteng. Siti Khadijah 40. Kalau Muhammad si 40 macam apa gaya tu? Apa buah gigi tinggi lah. Tinggal siapa oleh kak?
Jadi mak dan ayah kalau umpama gua kalau inginnya remeh-meremehkan, Rasulullah duduk di depan, Siti Khadijah di belakang dekat dapur. Nabi Muhammad ingin minum, Siti Khadijah nak terangan-angan magi laki itu minum. Bisa saja Rasul ngomong, nenek bang ada pula mula modal, gira na iya. Bisa aja Siti Khadijah jawab, bisa aja. Jangan mengecek jong yang carilah yang surang. Tapi tak pernah. Pulang Rasulullah dari masjid, dari dagang yang, iya bang, ada tak buah kurma? Habis ya Rasul, habis bang. Alhamdulillah kita puasa. Macam itu panggil abang, panggil yayang. Jadi panggil yayang tu laki bini tak kini aja dah pak. Sejak dulu le bu. Sejak dulu le pak. Ambo dalam HP kau, cuba tengok preso HP kau. Bayayang nak bini dan cuma lah. Cuma nak wasi kau tak balik kadang-kadang kabini uang bayayang, yang tunggu abang di situ ya nyonde. Kabini uang bayayang kabininya, ayah kau apa kau nyonde. Masya Allah. Itulah. Mana bisa bahagia rumah tangga seperti itu? Coba. Rasulullah balik dari masjid kemalaman, dia ketok pintu, Siti Khadijah dah tidur. Sampai 3 kali, Assalamualaikum, tak ada, ketok lagi. Tak juga ada, sampai 3 kali. Lolok Rasulullah di luar, di bontangnya sorban itu, lolok di luar. Demi menjaga bini jangan tak kojui, jangan sampai tak ganggu. Begitu Rasulullah. Itu Nabi Muhammad. Kalau Muhammad kampung, oh jangan baca pula oleh. Tangga yang itu kali. Jadi awal kebahagiaan tu rumah tangga, Pak. Oh, amak dan ayah udah uni ambo. Ada orang pergi pesta, bapak cian tangan udahnya melelok atau senyum-senyum. Itu belum tentu. Itu gaya di jalannya kadang-kadang nanya, Pak. Tiba rumah bercokak lahnya balik dah. Tapi jadilah. Jadi bapak dan ibu, awal bahagia itu di awal di rumah tangga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan uswah, tauladan buat awak bersama. Bagaimana lagi Ustaz? Rasulullah malam sama Aisyah, istrinya yang muda. Aisyah, la tanami hatta tahtimil Quran. Aisyah, wahai sayangku, jangan lolok dulu nak sebelum mengkhatam Al-Quran. Lah khatam Al-Quran 30 juz baru lolok. Coba bayangkan. Berarti Rasulullah itu mempraktek tiap malam tidak akan tidur Rasulullah sebelum mengkhatam Al-Quran 30 juz. Awak jangankan mengkhatam Al-Quran kan lolok. Lah setahun tak pernah khatam dah. Bu, ayah ambo dulu, awak ko dulu, ko dalam Ramadan selesai tarawih, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, zikir doa bersama. Kadang-kadang akhirnya baca niat puasa. Itu awak duduk sakelampok, ada 8 boleh, ada 25 orang, tadarus namanya sampai subuh. Malam masuk sahur. Alah, payah makan. Pulang dari sekolah siap makan, balik ke masjid haji, baca Quran balik. Itu dulu makot khatam Al-Quran, ada 4 kali, ada 5 kali, ada 6 kali. Waduh, biar kambiong berdoa sesama khatam Al-Quran. Itu dulu, nak dorang bongi doh. Kini kalau ada orang baca Al-Quran, sampai jam 9 malam pakai medkot, bongi orang mak, bongi orang pak. Kalau dulu tidak ada orang marah. Ulaika alladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda fama rabi'at tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Itu irama murattal awak dulu. Tapi kalau kini ada orang baca Al-Quran jam 10 malam, jam 11 malam, bongi uang pak. Hoi, lada, lama-lama ya lada. Iya. Kadang-kadang dilempar lo masjid, dilempar musola. Padahal Al-Quran asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran obat.
Dulu yang indah sabar, yang indah tonang, yang indah aman mendengarkan baca Al-Quran itu, ada orangnya, ada. Siapa? Abu Lahab dan Abu Jahil. Jadi kalau ada di kampung awak, tidak sonang orang baca Al-Quran, bongi baca Al-Quran. Tu kelompok ahli waris Abu Lahab, Abu Jahil lupa. Dulu Bilal bin Abi Rabah azan, memang tidak pakai mic. Suaranya besar, sampai ke Jamarat. Maka kalau ada di kampung awak ama ayah, kalau ada di kampung awak, ya pengurus ditukar misalnya, orang tukang azan itu cari yang suaranya kuat, biar tua tapi kuat. Kalau muda tapi suaranya soba aja nya Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nya muda tapi suaranya cuma itu aja nya. Atuh pendak je bisa dah. Biar tua. Tapi kalau tua, tambahin dak lepas suara tu tambah parah tu Pak. Kalau dulu ya tidak jadi masalah ada uang dah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu dulu tidak ada masalah. Tapi kalau kini dibuat adom, masalah godang mah. Kalau ada apa-apa tu azan mohon maaf. Kalau ada ayah musik yang azan tu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kata mak kau di rumah lah azan orang entahlah. Iya. Allahu Akbar. Sari suara yang kayak begitu. Oh, ndak irama kayak begitu tu irama Muammar tahun 80-an. La ilaha illallah. Oh, ndak bisa gitu. Cari irama lain. Allahu Akbar. Allah. Sampai kau kindang. Kena Allahu Akbar. Allah. Jangan-jangan kau sampai ya la salat masuk gigi pertama tu. Ya Allah salat. Ya Allah salat. Zaman kini tak laku tu le Pak. Makanya pengurus awak masjid apa lewat di pinggir jalan, mesti awak musafir, cari yang berkompeten. Cari yang berkompeten. Coba, Nabi Muhammad itu suaranya luar biasa. Nabi yang paling hebat suaranya Nabi apa? Coba. Nabi apa? Nabi apa? Nabi Daud alaihi salatu wasalam. Sampai kau nak bosi ke dia, kau nak bosi ke? Kau aluminium biasa katanya. Ketika Nabi Daud azan mak dan ayah, kalau bahasa azan kalau mengeluarkan syair, itu bosi dulu nak sekali Pak. Begitu hebatnya suara. Tapi baginda Rasul lebih hebat dari itu. Maka tidak mau sahabat jadi imam. Abu Bakar tidak mau jadi imam. Umar tidak mau jadi imam. Utsman tidak mau jadi imam. Ali tak mau jadi imam. Kenapa? Karena Rasul suaranya lebih bagus. Hafalannya lebih mantap. Maka awak kalau ingin tonang di masyarakat, kau carilah imam yang mantap. Tapi kalau orang kampung awak kau mohon maaf, kau pasti ada ancak-ancak kau. Tapi kalau ada nang buruk jambongi pulau di kampung awak, imam-imam tu itulah adanya, ndak membayar dah. Iya tu ndak? Kalau mohon maaf Bapak Ibu, kalau berangkat bukan baru enak solat di Masjid Agung An-Nur, Masjid Ar-Rahman, itu masjid paripurna. Ada lagi masjid di kecamatan paripurna. Imamnya dibayar Pak, dites, ndak sembarangan. Allahu Akbar. Ada irama Syekh Abdul Rahman, ada iramanya Syekh Bandar Balila, ada Syekh Huzaifi. Bacaan fasahanya bagus. Kalau kau orang kampung kau asal ada lah beruntung dah Pak. Kadang-kadang itulah salah dong. Allahu Akbar. Kalau sempat solat tarawih macam itu, imam di kampung awak Pak. 2 malam kawan ikut, malam ketiga sampai habis nak soto lah. Itulah. Besok bisa dicari. Orang kampung awak banyak, ustaz awak banyak yang bagus-bagus. Itu yang kita inginkan itu. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya menjadi contoh. Apa sifat terjangnya Nabi Muhammad demi untuk awak bapa dan ibu? Perjuangan beliau, tantangannya mati. Mati.
Oh, kalau ejek, kalau cemooh, kalau gunjing, jangan dibaca. Mohon maaf, ni contoh. Ini disebut Maulidin Nabi, tompek lahir Umar Rasulullah. Iko rumah Abu Lahab, iko Baitullah, Masjidil Haram, Ka'bah. Kalau bangkit Rasulullah, Mas Haji, itu lalunya pasti di rumah Abu Lahab. Nyono Moka tu dulu namanya Ummul Qura. Kampung induk kampung, jalannya kocok-kocok di gang-gang batu. Dah. Kalau berangkat Rasulullah salat subuh, naik Abu Lahab kata loteng, diludahi Rasulullah, kone sorban di tengok Rasulullah. Oh, air ludah. Alhamdulillah. Golak Rasulullah, Pak. Sampai yang kedua kone golak je Rasulullah. Sampai yang ketiga golak je Rasulullah. Yang keempat kelima keenam tak kone le. Yang ketujuh Rasulullah pulang. Yang ya Rasul, ada nak buah kurma. Al-Qalil ya Rasul, ada sakit. Ya mana Rasul? Itu ada orang sakit. Siapa sakit? Abu Lahab. Abu Lahab yang meludahi Rasul. Rasul pertama sekali menengok Abu Lahab tu sakit. Kini dan tanya mak-mak, kalau mak-mak diludahi orang, lain tolongnya, alhamdulillah. Cuba angkat tangan dan sanggup. Cuba angkat tangan. Wak cuba sekali, wak sudah, wak ludan sekali kan itu. Begitu Rasulullah bang dada, Pak. Oh, Nabi Muhammad tidak boleh menggali ke Masjidil Haram. Dulu ada nama pasar di situ. Nama pasarnya Pasar Ungkas. Tidak boleh menggali. Oh, Nabi Muhammad lah hijrah ke Madinah. Tidak boleh datang ke Mekah melakukan haji dan umrah sehingga terjadi perjanjian Hudaibiyah. Sabar Rasulullah. Sabar. Awak doa mak dan ayah. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh bagi awak. Tukang mendamaikan kampung, mendamaikan suku, mendamaikan golongan. Itu Nabi Muhammad. Mana contoh Ustaz? Tengok dalam Al-Quran. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi azqakum. Innallaha alimun khabir. Hujurat ayat ketiga boleh. Manusia aku jadikan laki dan perempuan bersuku berbangsa, laki dan perempuan. Awak orang Minangkau, bapak dan ibu, ada apa namanya? Ada Kampai, ada Domo, ada Melayu, ada Piliang, ada apa leh? Ada Pitopang, ada apa leh? Ada Caniago, apa leh? Indonesia ada Jawa, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh dan lain-lain. Untuk apa? Li ta'arafu, untuk saling kenal mengenal. Coba mak ayah. Kini awak Indonesia kenapa tidak maju-maju? Karena awak diadu domba. Sadar tidak sadar, insaf tidak insaf, awak diadu domba. Nah kini aja awak sejak dulu. Belanda mengadu domba awak. Jepang mengadu domba awak. Tiba G30 SPKI, awak semua awak. Tiba Orde Baru, awak semua awak. Tiba kini awak semua awak. Diadu tentara dengan polisi, diadu tentara dengan mahasiswa, diadu polisi dengan mahasiswa, diadu pemerintah dengan pengusaha, pengusaha dengan rakyat jelata, rakyat jelata dengan pemerintah, pemerintah dengan ulama. Awak diadu-adunya, Pak. Sementara Allah tidak menghendaki itu. Nabi Muhammad tidak mengajarkan itu. Bapun cara awak damai, aman, tenang. Cubalah. Kalau awak aman, kalau awak tenang, kalau awak damai, awak iko menghargai. Tak ada yang tak selesai dah, Pak. Kau masjid awak yang dibangun yang lebih godang lebih ancak dah iko. Tak pakai lama-lama pun dah. Paling lama 1 tahun setengah sudah. 2 bulan sudah pondasi, 2 bulan sudah tiang, 2 bulan sudah rangka atap, 2 bulan sudah di atap, 2 bulan lagi sudah dikonsitkan atau batu bata, 2 bulan lagi lantai beres. Tapi kalau lama bakojo, makanya Nabi Muhammad kamano je nyopai apa dan dibangun masjid madrasah, masjid madrasah. Kamano je lah Rasulullah itu nan bangun. Sampai-sampai Siti Khadijah, bang, aku duku ambo ko bangolang ambo jual lah bang, bangunlah masjid. Aku duku ambo ko jual lah bang untuk bangun madrasah. Contoh itu Siti Khadijah.
Kalau ibu lah yang mu. Hei, bang. Cakonya mana macam kau kamboy. Begitu ambo sawit le yang mu. Melengong aja. Boleh ya mu menyumbang. Kan ada suaranya. Caranya tidak susah, tidak payah. Ayah dan mak tidak susah. Kalau mau, buat proposal ke DPR, nanti buat bupati, buat gubernur, mati dek membuat itu aja nyoba. Paling-paling dapat ke 50 tapi lebih lo kalau. Tak usah. Ibu-ibu kau Siti Khadijah kau pak. Sama je Siti Khadijah dulu. Ibu-ibu kau pemurah. Omennya banyak. Coba dikubik omen ibu tu. Yang 5 boleh ambil 2. Yang 20 ambil 3. Yang 30 ambil 4. Yang 50 ambil 5. Yang 100 ambil 10. Kubik. Seorang ke panitia ke pengurus. Mau apa tidak? Kan itu pak. Kau nak omen, nak umum mengubiak. Masukkan cincin si kau. Apa kau nangan merolek tu sinan na Tuhan. Malah lantiak tangan tu. Nak melantiak dah duduk ada macam ikut sambil ngupas pisang. Kajak-kajak cucuk lah bang hidung tu. Ya nampak dia bang. Tu amak-amak di kampung kami, pak. Amak-amak kampung kami. Kalau si kau merasa parah dari itu leh. Iya tu nak. Iya tu nak. Yang iyo jo yang indah. Untuk apa harta disimpan? Untuk apa harta itu di apa namanya itu ya dibangga-banggakan. Harta bila dimakan, harta bila dibelanjakan untuk makan, itu jadi kotoran. Harta bila ditinggalkan jadi rebutan. Kadang awak meninggal, kau harta yang ada perabuin dia anak. Kadang tak lo anak macam kau abuin dah pak. Minantu celaka lo bodoh anak kadang-kadang ni pak. Coba. Awak tak dapat. Cuba wakafkan. Saya 2 emas, saya 3 emas, kasih sama panitia. Tiang yang satu ini saya yang tanggung. Kami tak. Ini semua tiang ni ada 4. Kami sekeluarga. Kenapa bayar mobil 3.500.000, 4.200.000 tiap bulan lunas? Kenapa tiang tak mau satu, tak mau? Tu kadang-kadang orang awak kau semayang indak wakaf, indak puasa, indak wirid, indak mati nak masuk surga leh, pak. Murahlah surga dah ya. Masya-Allah. Kami anak-anak muda duit tak ada Pak Ustaz. Anak muda jangan ditanya, Bu. Gotong royong. Pemuda tenaganya jadi. Sore jadi, malam jadi, subuh jadi. Selesai dia anak muda. Berapa tiang mau dicor? 5, 6, 7. Selesai. Ada yang tidak. Itulah tenaganya anak muda. Itulah amal ibadat. Ia sebut dengan amal jariah. Kalau nak tua macam ni kau atau mendoa je leh. Ya mudah-mudahan capek sudah, mudah-mudahan capek selesai. Ya nak tenaga nak ada leh. Kalau keluarnya jam malam tu kau duduknya di muka tu agak 15 minit. Batuk leh. Nyalah tua baterai lah suak. Iya tu nak. Orang tua jangan dibawa lagi. Cukup harapan doanya. Karena doa orang tua tu makbul. Coba taklah mau bangun masjid. Jayalah. Orang yang punya kemampuan. Saya tapaknya ada berapa masjid tu tapaknya? 20. Kami 5 sekeluarga. Yang keluarga lain kami 5 pula. Yang orang lain kami tiangnya. Selesai. Mohon maaf bapak dan ibu, kita kan ini bu, ini gambar pesantren kita ini. Tidak ada donatur. Sampai hari ini tidak ada donatur. Saya tidak punya sawit, saya tidak punya karet, tidak ada kolam renang, tidak ada kolam ikan, tidak ada rumah petak. Ada jejer rezekinya. Sampai hari ini 3 grup tukang bekerja. Yang bikin lokal ada, bikin asrama ada, bikin merek ada. Aduh rezekinya. Masa iya awak si kau saya 5 tui kakak. 5 tui kakak Pak Wali si kau. Lebih ya. Kalau ingin mendata warga tu Pak Wali, jangan masuk-masuk kini. Kalau masuk-masuk kini kau di data warga itu ndak akurat data tu. Nyo lari ke dapur, lari ke kamar, larinya semacam. Bila mendata supaya akurat Ustaz. Kalau ingin mendata masyarakat supaya akurat, hari raya kurban.
Tak perlu awak datang ke rumahnya Pak Wali. Inyo nama cucuk ke awak. Pak Wali, kami bagus kecil dapat kuponnya dalam rumah tu 3 doh lah. Si anu tu lebih laki lo, si anu tu lebih bini lo, lebih 2 anaknya dah lah, 2 anaknya dah. Aku datang lah mencucuknya. Ketika mendatang kini nama mama nak di rumah dah. Tu di kampung kami tu siko kan macam itu juga kan? Iya tu nak. Tidak bisa bayi, tidak ada bapak ibu pemuda remaja. Ayu iliu tang siko dok kasinan. Kalau kau siko bakal odak dulu arba. Itulah awak itu. Coba satu rumah tu apa yang bisa? Oh, yang ada rezeki diberikan Allah Taala. Yang contohnya tadi 1 tapak, 1 tiang kami yang tanggung, 2 tiang kami yang tanggung. Oh, yang tidak. Anak, ya buyong, awak setahun kau bawa awak 1 sak semen ya nak ya. 1 sak semen 2,000 satu hari, 2,000 satu hari, 2,000 satu hari, 1 bulan 30 hari dikali 2 60,000, sudah hampir 1 sak semen. Sebanyak kau awak nak datang kau lebih kurang hampir ratui. Kalau baniat awak tu ya Allah, ambo kawakam untuk masjid tu 2,000 sehari, 2,000 sehari, 2,000 sehari. Wak simpan di rumah jadi, wak agi ke pengurus pun jadi. 1 bulan 1 sak semen, 1 tahun sudah 12 sak. Berapa kita banyaknya ini Oh, ada 400 dikali sebulan 400 sak, dikali 10 bulan. Masya Allah, tatimbun mulia, tatimbun pak. Tak tanah jadi penimbun pendasi tu pak. Langsung simen. Jadi cor lah bang, jadi cor lah simen ni untuk orang tu yang. Coba, itulah amal jariah. Maka Rasulullah ahabbul amal ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang dicintai oleh Allah biasa ketek tapi tarwi manarwi. Bahasa orang kini continue. Kalau bahasa awak tiap hari, biasa ketek, tak masalah. Biasa ketek. Supaya sudah musajid wak capek. Tapi kalau ingin, wakaflah. Yang 1 ame, 2 ame, 3 ame, ompe, percayalah. Esok diganti Allah Ta'ala. Mana buktinya Ustaz? Wa amfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyati ahadakumul maut. Mohon maaf, iko dianggap pohon kayu. Dianggap ranting-ranting. Beko ama udah ambo jo omba ambo. Cubalah kok dipancung kok digergaji kok dipatahkan dahannya. Cik wak patahkan batune 3, batune ompe. 2 wak patahkan, kadang-kadang cik dahan kau batune 5, si kau batune 5. Makin banyak wak patahkan, makin banyak tune-tunenya. Le tahu tune si kau nak? Apa bahasa si kau tune dono Pak Ketua? Tunas ni anda. Biarlah nak tunas, nak tune silakan. Diganti Allah Ta'ala, murah rezeki nanti. Cobalah air yang berada di dalam kolam kalau tidak mengalir, airnya bau busuk sendirinya, sekelilingnya akan gersang. Tapi bila air berada dalam kolam mengalir, air akan jernih, sekelilingnya akan subur. Itu makanya pemuda remaja amak dan ayah. Oh, baginda pemuda remaja, kami galau kini Ustaz. Cuba berdoa ya Allah. Ambo kan puasa besok ya Allah. Piti untuk bersedekahnya tu anak yatim nak doa ya Allah. Kan impak wakaf kamu saji Allah nak doa ya Allah. Tapi ambo nak kuliah tolong selesaikan ya Allah. Berikan ambo ilmu ya Allah. Bawa tahajud. Fatahajjad bihi minal lail. Selesai tahajud, ud'uni astajib lakum. Minta sama Allah. Allah kabulkan. Atau yang Allah dapat bini, dapat laki, cuba banyak berdoa. Ya Allah, dan lamar seorang kau ditolak jom. Lamar seorang kau ditolaknya jom. Lamar seorang kau ditolak jom. Ala banyak nang gadi-gadi dan di apa nang dilamar tolak jom dia. Ajan dilamar jom nang gadi lah jando ya lah cai lah. Nah, kini banyak jando tahun tinggi kini, Pak. Saya tahu jando tahun tinggi. Kadang-kadang Pak boleh cik hadiah 3. Boleh cik dapat hadiah le faham nya. Nikah jual mah dapat anak 3 langsung. Akan lo mak macam itu dah. Jadi kalau galau anak gadis dilamar ndak jo temo. Langsung jando je lah le. Kau banyak nak jando kan tak? Mak bini dah ada sabui. Jangan siap-siap jadi jando je yang dan sabui kayaknya.
Sebelah akhir zaman, kau akhir zaman kau maya. Awak kau berada di akhir zaman. Akhir zaman tu laki-laki copek diambil oleh Ta'ala. Perempuan kau lama diambil oleh Ta'ala. Yang lahir, cobalah pergi nanti ke rumah sakit yang spesial kamar melahirkan. Cobalah tengok. Yang lahir malam itu ada balimo. Atau balimo lahir itu kadang-kadang bertiga padusi, dua laki-laki. Kadang berompek padusi, seorang laki-laki. Tapi kalau meninggal dalam masyarakat mereka, itu kebanyakan yang meninggal banyak laki-laki. Alhamdulillah, dapat air Zam-Zam. Terima kasih ya. Kalau kau tak malam mau ngaji dia. Kalau nak tiba tadi dah tutui lah. Lala dia dia pengurus sajak tadi pi di bawah letaknya ada 3 macam. Air Zam-Zam ada, air kawu ada, air kunyang ada. Sumatera Barat kalau ceramah mama dan ayah tu luar biasa. Tak pernah saci ayah dia gianya dah. Paling kurang 2. Air putih je, teh manis je. Kalau mau nak lah 3 macam dia gianya. Kadang teh talu mas buat je. Nah, jadi bapa dan ibu, ini dunia. Tak lama oleh mak ayah. Bu, coba ya, coba. Mandanglah ibu dari situ tengok nama sandar-sandar kau sampai pulau kaki. Mana nak banyak tua atau nak muda? Taklah mulai dah berangkitnya dah. Lah amat dah nama balik pulanya ya. Bisa amat betul kadang nak muda, kadang cucu awak dulu dari awak. Tapi amat dan ayah, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila datang ajal, sedetiak tidak ditambah, sedetiak tidak bisa minta kurang. Kebanyakan banyaklah karambia masak dan jatuh daripada karambia muda. Iya tak nak? Kau ayah ambo, kau mohon maaf ambo kau. Taklah mau lagi barang kek lagi pak. Cayolah. Kok macam itu? Bisa ambo tes. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umurnya berapa? 63. Kini wat tes. Lama kok umur mereka atau sebontal? Atau amak-amak ada yang mau dites angkat tangan? Tak, kalau tak ambo tes. Izin ambo ayah ambo nak baju batik iko. Ayah bapa umur ya? 63. 63? Ya. Rasulullah berapa umur? Kini ayahku berapa umur? Nunggu air je lah ayah. Nah ini umpama. Wahai abang ambo, uni ambo, mai ambo cuba tanya. Idui awak eko panjang lagi maya, panjang lagi hidup kita ini. Yang baru kita tempuh baru 3 periode. 1 alam roh, roh ada, jasad belum ada. Yang kedua hidup dalam rahim ibunda yang mulia. Dalam pawi ama ayah, dalam pawi ama itu sudah ada kontrak dengan Allah. Si fulan, kamu besok rezeki sebanyak itu. Si fulan, jodoh kamu siano. Si fulan, kamu besok umur hanya sekian tahun. Si fulan, kamu besok mati penyebabnya di sentrum listrik, hanyut di sungai, dihimpit kayu, dihampai puso, atau serangan jantung, jatuh di kamar mandi, atau dihampai COVID. Itu penyebab aja Pak, penyebab aja. Okey, kok ayah kok 63 katanya umur. Kalau dulu dalam rahim ibunda yang mulia, berjanji Allah Ta'ala 64 tahun. Kinilah 63. Bapa tinggal setahun ayah duit lah ayah. Setahun tu tak lama dah pergi kamu kita tinggi, pergi bukan bau. Tiba di di rantau tiba di kampung awak Tajombo. Tak lama lah tu. Cubalah sedangkan potang Euro pemilihan umum kalau tiba lah balik. Tu setahun ayah duit lah ayah. Tapi kau contohnya ayah ya. Jangan sampai tak amula seleo makan lah tak.
Iya, entah mungkin saya yang 1 bulan, entah 2 bulan, yang entah 1 tahun. Entah ayahnya saya masih ada 7 tahun. Persoalan bukan mati. Apa persoalannya Pak Ustaz? Ma qaddamat li ghadin. Mana bawa barang yang kedibawa untuk mati itu. Ini ladang amal, ladang sorga. Ikutlah sama ayah pemuda remaja. Yang pasir-pasir, yang batu bata, yang semen, yang paku, yang besi, yang tenaga, yang pikiran, jangan sampai tidak ikui. Besok di akhir zaman, masjid yang ada di dunia ini, itu yang dibawa masuk ke dalam surga. Siapa yang pernah membangun bana masjidan, siapa yang ikut membangun masjid, banallahu ta'ala fil jannah, Allah Ta'ala bangunkan surga, taman surga baginya. Coba bayangkan. Makin siapa banyak bertanam, makin banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Demikian dan terima kasih. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.